Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel YouTube saya, Bella HD. Dan pada kesempatan kali ini kami akan berbagi video manfaat jahe. Selain memperkuat imun hingga obati batuk, inilah manfaat jahe untuk kesehatan. Jahe merupakan rempah yang biasa dijadikan bumbu masak sebagai pelesat makanan bagi ibu rumah tangga. Ternyata selain bermanfaat untuk amunisi dapur, jahe juga memiliki banyak manfaat bagi kesehatan tubuh. Karena jahe memiliki kandungan zat kimia yang bermanfaat sebagai analgesik, anti peradangan, dan antibakteri. Jahe juga memiliki kandungan vitamin B5 dan vitamin B6 yang bermanfaat bagi tubuh kita. Selain itu, masih banyak manfaat jahe bagi kesehatan tubuh. Untuk lebih lanjutnya, yuk ikuti video ini sampai selesai. 1. Menurunkan berat badan. Manfaat jahe yang pertama adalah menurunkan berat badan. Karena ketika mengkonsumsi jahe, pembuluh darah akan melebar, sehingga suhu tubuh menjadi naik dan mempercepat proses pembakaran lemak. 2. Menjaga kesehatan jantung. Jahe juga memiliki manfaat untuk kesehatan jantung, karena kandungan dalam jahe dapat menurunkan kadar kolesterol dan trigliserida berlebih dalam tubuh yang tidak baik untuk kesehatan jantung. 3. Mengatasi masuk angin. Manfaat jahe selanjutnya adalah untuk mengatasi masuk angin. Masuk angin pasti membuat tidak nyaman dalam menjalani aktivitas. Masuk angin dapat diatasi dengan mengkonsumsi air jahe, sehingga tubuh menjadi hangat dan angin bisa dikeluarkan dengan maksimal. 4. Meredakan batuk dan pilek. Banyak produk obat batuk dan pilek atau permen pelega tenggorokan yang menggunakan bahan dasar jahe. Karena jahe terbukti dapat melegakan tenggorokan dengan cara menghancurkan lendir pada tenggorokan sehingga mudah dibuang dari sistem pernapasan. 5. Meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Manfaat jahe berikutnya adalah meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Dengan rutin mengkonsumsi jahe, kamu akan tidak mudah jatuh sakit karena jahe berfungsi sebagai antioksidan yang bermanfaat menangkal radikal bebas. 6. Mengatasi gejala osteoartritis. Osteoartritis merupakan gangguan persendian yang menyebabkan sendi di bagian tubuh seperti tangan, lutut, dan pinggul menjadi nyeri dan kaku. Dengan mengkonsumsi jahe secara rutin dapat meningkatkan produksi asam salisilat yang bermanfaat untuk mengurangi gejala tersebut. 7. Menjaga sistem pencernaan. Jahe juga memiliki manfaat bagi pencernaan. Jahe bermanfaat untuk mengatasi masalah perut, kembun, dan mual. Selain itu, jahe juga berfungsi membersihkan usus sehingga pencernaan menjadi lebih lancar. 8. Mengatasi nyeri otot. Kandungan yang terdapat di dalam jahe telah diketahui secara efektif meredakan nyeri otot. Studi membuktikan bahwa rutin mengkonsumsi 2 gram jahe per hari selama 11 hari mampu menurunkan nyeri otot secara signifikan. 9. Menurunkan kadar gula dalam darah. Penelitian terbaru menyebutkan bahwa jahe merupakan salah satu bahan alami yang ampuh untuk menangkal diabetes. Rutin mengkonsumsi jahe mampu menurunkan angka gula dalam darah sebanyak 12%. 10. Mengurangi nyeri saat menstruasi. Bagi para wanita yang sering mengalami nyeri saat datang bulan, jahe mungkin bisa membantu. Studi menyarankan konsumsi 1 gram jahe setiap hari dalam 3 hari pertama periode menstruasi.
maka hasilnya akan efektif. 11. Menurunkan tingkat kolesterol. Kolesterol jahat adalah faktor penyebab banyak penyakit berbahaya. Salah satunya adalah serangan jantung. Maka dari itu, konsumsi sari jahe mampu menurunkan kolesterol secara ampuh. Dengan catatan, kamu juga hindari jauh-jauh makanan yang mengandung kolesterol tinggi dan mulailah konsumsi makanan sehat setiap hari. 12. Bantu memerangi kanker. Kandungan dalam jahe telah diteliti manfaat untuk membantu memerangi beberapa bentuk sel kanker. 13. Mengobati migrain. Pada sebuah studi menunjukkan jahe dapat menghentikan prostaglandin, yang dimana prostaglandin merupakan salah satu faktor penyebab sakit kepala. Dengan demikian, jahe dapat untuk mengurangi migrain atau sakit kepala sebelah. 14. Mengobati sakit gigi. Nyeri gusi dan sakit gigi ternyata dapat juga dicegah dengan meminum minuman air jahe. Hal ini karena jahe bersifat anti jamur dan antibakteri. 15. Membuat tubuh perkasa. Kandungan senyawa yang terdapat pada jahe ada yang bersifat inflamasi. Hal ini tentunya efektif dalam hal untuk membangun otot pada bagian tubuh seperti otot pada lengan. Berdasarkan sebuah penelitian bahwa dapat disimpulkan dengan mengkonsumsi jahe secara teratur dan rutin dapat membantu untuk mengurangi rasa sakit yang terjadi pada otot yang disebabkan karena latihan fisik secara berlebihan. 16. Sebagai obat jerawat. Pada sebuah penelitian yang sebelumnya sudah dilakukan di Universitas Maryland Medical Center untuk membantu dalam mencegah timbulnya jerawat pada kulit wajah, dianjurkan untuk mengkonsumsi jahe maksimal 4 gram sehari. Karena apabila berlebihan dalam konsumsi jahe dapat mengakibatkan efek samping seperti mules, iritasi, dan diare. 17. Obat mabuk perjalanan. Terlebih untuk yang sering mengalami mabuk dalam perjalanan, sebaiknya mengkonsumsi minuman jahe. Rempah-rempah yang satu ini diyakini dapat mengurangi rasa mual, juga menyembuhkan jet lag. 18. Bersifat anti alergi. Manfaat jahe bersama ekstrak biji anggur dapat bermanfaat untuk membantu mengurangi demam dan masalah serupa yang seringkali dapat terjadi selama musim alergi. 19. Menangkal radikal bebas. Jahe mengandung kandungan antioksidan yang mampu untuk dapat mengatasi efek merusak karena disebabkan oleh radikal bebas dalam tubuh. 20. Membersihkan kotoran dalam tubuh. Apabila sering mengkonsumsi jahe secara rutin dengan cara diseduh, hal tersebut dapat membuat tubuh menjadi berkeringat. Melalui keringat itulah dikeluarkan berbagai jenis kotoran jahat yang terdapat dalam tubuh. Nah, demikianlah manfaat jahe untuk kesehatan. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Dan tak lupa saya ucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.